Becerita mimit enggau ngelansa berapa taun nuan udah enggau tanya tu? Enggau bodybuilder. Bodybuilder tu aku enti dikira diatu jangka ku nyuka 30 taun. Aku start main tu kira ngangkat besi nya tadi taun 1994 maya aku udah mbih rekrut kelia. Agi bebeluh bujang iya nemu. Iya agum nemu. Tiap pagi sigi ngagai gym nama nya ba Sheriff Store. Sheriff Store. Sharif Sharif. Ya Sheriff Store. Iya nemu endur nya. Nya gym nya gym lama. Lalu main-main nya kelia lalu main begulai enggau civilian ba gym rayat Pantai Bersih. Dia dia bisi siku jurulatih dalam nya. Ngajar lalu nemu nemu chara teknik training tu tadi udah nemu nya tadi lalu suruh iya betanding so first betanding nya lebih kurang dalam taun 1997 first betanding keterubah keterubah iya so bila dah menang bisi menang uhh menang nya tadi lalu motivate aku ka agi ka agi dah lalu mai uhh betanding ba. Mester Pulau Pinang enda silap aku. Pulau Pinang. Maya nya lalu nyadi champion ba Penang empu close. Penang close lah. And then bila aku menang tu tadi bisi nama nya dia keluar ke orang ba kira bisi media lah. Nyadi ATM tu kelia nama kebuah sanu tu disuruh kita wakil main enggau negeri. Enti nitih salah nya jadi salah lah reti iya tadi lalu di aku tu tadi lalu dikangau ke orang uhh team ATM bina badan ba Lumut. So aku duduk din uhh bisi tujuh taun lah saya ku ba Lumut. Begulai enggau team ATM. Bala bala anak bala bini ku suba ba Batur so pulai pulai ujung minggu pulai ke nama nya Batur Batur agi agi kelia nadai ke nya jauh kira bisi dua jam enti ngena motosikal agi suba ngena RZ kelia pulai apa pulai pulai mansang pulai mansang ujung minggu kadang ulih pulai hari ulih mah laban nitih ke. Nama nya atur ari ATM so aku mesti mewakili ATM udah nya tadi dalam masa nya tadi aku udah main ba kebangsaan udah udah menang dah ba kebangsaan udah dipeda orang udah peda so maju maya nya so pulai lalu deh posting orang ngagai nama nya Kuala Lumpur ngambi ke mudah agi pejalai aku dalam sukan badan tu ari ke menua Malaysia so kenyang nya sampai ke sehari tu sampai aku pinchin. Ya pinchin 2016 agi ga nama nya guna orang ya. Kangau ke Malaysia ana. Ya. Ya lah okey. Baka padah ku tadi nya masa kitai sigi sigi akan datai lah untuk kitai besara tapi uhh laban ke agi diguna nama nya menua Malaysia tu untuk ngari ke Malaysia so uhh agi ulih lah pia iya. Janji kitai sihat. Nya cherita enggau ngelansa nya neh. Okey. Nya aja ila betemu baru. Okey. Terima kasih cherita Buddha tu enti kitai ka ninga iya panjai. Pelaba aku sekali becherita duduk dua tiga jam pun enda betemu. Betul betul. Laban pengalaman mayuh. Peneleba mayuh. Mayuh pejalai. Mayuh pejalai, mayuh cherita. Munyi ku nya. Tang taja pia bala kaban di luar ke meda video kami duai tu kitai meda iya untung sanu manah tapi kitai enda nemu baka ni enggau pemedis utai ke di asai iya maya iya bejalai nuju ngagai peringkat ke diatu. Pemedis nya enggau penyamai iya ila kitai sambung baru. Enda pia iya? Okey. Ukai ka ukai ka nama nya uhh pasal penusah enda tang ka bekunsi ke bekeni ko jalai pengalaman iya maya ke uhh nama nya ngasai baka ke diatu. Okey jadi ngarap ke mujur serta gerai belama bejalai ke pengawa lalu diguna Malaysia. Okey Malaysia. Boleh. Okey. Okey, terima kasih udah. Thank you.